Hakarak informa ba maluk sira hotu katak iha segunda-feira, Diresaun Investigasaun Kriminál simu keixa husi sidadaun Timor-Leste ida ne'ebé sente ofendidu ba tranzasaun iha online ne'ebé autór sira husi estranjeiru lansa. Nune'e, horisehik, ekipa DCIC ne'ebé lidera husi Inspetór Xefe Aquiles Dias halo operasaun, halo tracking no infiltra ba iha tranzasaun sira, konsege deteta, nune'e ami detein kazál ida, sidadaun timoroan, ne'ebé fasilita hanesan agen ba suspeitu husi estranjeiru sira, hodi haboso ita-nia populasaun, ita-nia komunidade Timor-Leste. Faktus ba detensaun realiza tuir rekizitus ne'ebé mak ami halo. Ami deteta katak suspeitu sira lansa propaganda falsu iha média sosiál ho maneira publikasaun sasán baratu iha média sosiál. Hanesan kareta, motór, telefone, osan-mean no sira seluk tan. Nune'e, ita-nia komunidade sira atraídu ba propaganda falsu sira-ne'e, hodi haruka manda osan, haruka osan ba suspeitu ne'ebé iha estranjeiru. Modus operandi ida-ne'e, sira uza mós timoroan hanesan ohin ha'u mensiona, kazál timoroan ida. Depois kazál timoroan ne'e fasilita informasaun, no rekolla informasaun, i depois lansa mós informasaun, hodi atrai ita-nia komunidade sira. Horisehik ami hetan mós, husi suspeitu ka agen ne'ebé mak iha Timor, husi suspeitu estranjeiru nian, falsifikasaun ba dokumentu librete, orsida ha'u sei publika ba maluk sira ne'e. Dokumentu librete ida-ne'e falsu, hodi atrai ita-nia ema sira iha Timor-Leste. Ninia maneira operasaun seluk, maka suspeitu sira lansa tiha, rekolla tiha kareta sira ema fa'an agen resmi iha Timor-Leste. Depois sira foti tiha, sira lori ida-ne'e mak haboso fila fali ita-nia sidadaun sira. Kareta ida-ne'e ó bele foti iha ne'ebá, ho folin baratu, metade de'it husi folin normál. Tanba ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste hakarak informa ba públiku, ba komunidade sira, atu halo tranzasaun karik, tenke hatene loloos fornesedór husi sasán ne'ebé ita hakarak hola. Tenke hatene mós nia legalidade. Normál ou la normál, ilegál ou legál. Tenke hatene didi'ak mak haruka osan ka hola para ita labele sai vítima ba tranzasaun online ka tranzasaun ne'ebé mak ilegál. Polísia Nasionál Timor-Leste hamutuk ho instituisaun sira seluk, hamutuk ho maluk jornalista sira, eduka nafatin ita-nia komunidade sira, hodi hatene krime online sira hotu, no labele sai vítima ba tranzasaun ne'ebé bele prejudika sira. Mak ne'e de'it husi ha'u, karik perguntas ruma, husi esplikasaun ne'ebé mak ha'u hato'o ba, bele hato'o. Karik ita-nia vítima ne'e halo ona tranzasaun ka lae, komandante, karik suspeitu mós, karik nia naran bele, inisiál bele mensiona. I vítima. Husi akordu ne'ebé mak sira halo ona, vítima konsege haruka osan lubuk ida ona ba liur. Nune'e nia sente suspeita ba asaun ida-ne'e, mak nia hato'o keixa katak, nia sente katak tranzasaun ne'ebé mak nia halo ne'e bosok. Karik vítima haruka ona osan hira, montante hira karik? Oh, ha'u labele prejudika detalhadamente saida mak iha prosesu laran. Tanba bele prejudika fila fali prosesu investigasaun ne'ebé mak ami halo. Ho aktu ida-ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste konsidera hanesan? Aktu ne'e krime, krime ba falsifikasaun, krime ba burla, no krime sira seluk ne'ebé ita sei dezenvolve hela, hodi bele akuza ba sira ne'ebé mak envolve iha laran. Será que PNTL sei buka tuir rede sira ne'ebé maka? PNTL ho ninia parseiru sira iha estranjeiru mós iha Timor, sei buka tuir nafatin rede ida-ne'e, para labele prejuízu halakon, ka halakon nafatin ita-nia komunidade sira, i depois estraga imajen di'ak nasaun Timor-Leste iha mundu. Komandante, karik horibainhira maka akontese aktu ida-ne'e? Ita Kleur ona ka foin? Keixa kona-ba tipu krime hanesan barak ona, mas horisehik mak ita konsege detein suspeitu sira ne'ebé mak envolvidu. Agora? Keixa barak, vítima barak. Vítima hanesan publika dala fila-fila, vítima ba shopping online, vítima tráfiku umanu, vítima ba sextortion, vítima ba romance scam, ne'e barak la halimar ona, ba tipu krime online sira ne'ebé mak agora daudaun buras loos iha nasaun hotu-hotu iha mundu.